amiguita, ¿cómo tú no te mojaste si está lloviendo? Pero espérate, Marquilio, ¿por qué tú no me prestaste esa sombrilla para ir a comprar jugo? ¡Ah, amiguita! Lo que pasa es que esta sombrilla es nueva y no se puede mojar. Pero Marquilio, la sombrilla se hizo para mojar y se fue. ¿Tú sí eres bruto? Yo no soy bruto, ¿no? El bruto era eso que se fuiste mojando sin sombrilla. Te vale tú, yo, porque estoy bailando y tú no me prestaste la sombrilla. ¡Ya, amiguita, me callo! ¡Vamos, te vale, oíste! ¡Ya, amiguita! ¿Y por qué tú me miras así como que yo te reboliné? ¡Ah! Amiguita, yo te puedo preguntar una respuesta. Sí, sí, dime, dime. Pero tú no me vas a dar un cocotazo, mira. Sí, Marquilio, pero espérate. Si tú vas a hablar, si te haces sombrilla. Está bien, amiguita, espérate. Más te vale hoy. Ya, amiguita, te puedo arreglar la respuesta. Ahora sí, dime. Amiguita, por casualidad y por sospecha, ¿cuándo nos vamos a beber ese jugo? Ese jugo, de ese jugo usted no va a beber. ¿No? Ah, está bien, amiguita. Yo no quería. Adiós. Eso fue lo mejor que tú hiciste, sí, oíste. Pero espérate, ¿cómo va a ser que llego a ser para que me dé juguito regreso? Ay, ya yo sé, yo le guardo mi sombrilla. No, pero espérate, si yo le doy mi sombrilla, se lo puede mejor. Yo no planeé mi plan, tú verás, yo planeé mi plan. Yo voy a venir tranquilito. Y cuando yo me voy a chachi, me voy a esconder y voy a contar 1, 3, más 2. Y cuando él se descuide, le guardo un cocotazo y me voy a mandar con tu. Ay, no. Después se da cuenta que fui yo que le cogí el jugo. ¿Qué guasé? ¿Qué guasé para beber ese jugo maldito? Piensa. Pero espérate. Yo voy a hablar con mi papá, ¿eh? ¿Para qué piensa que mi papá lo está llamando? Y se vaya para allá. ¡Dame, era! ¡Mira, muchachos! ¡No te mereces salir de la casa! ¡Pero, papi! ¡Yo estaba comprando este jugo! Ay, no, espérate. Si yo le digo que yo estaba comprando este jugo, me da una pela. ¡Dale! ¡Mira qué! ¡Me agarró a mí y me se mandó para la casa! ¡Pero rápido! ¡Está bien, papi! ¡Yo voy de una vez! ¡Pero espérate! ¡Yo voy a dejar el jugo aquí para que no me lo quite! ¡Ay, ay, ay! ¡Mira! ¡Me lo voy a venir una vez! ¡Pero espérate! ¡Yo voy a poner el jugo más seca! ¡Porque cuando papi se descuide, bebé, me lo di una vez! ¡Ay! ¡Ay! ¡Pero ya hice lo de mío! ¡Marquilio! ¡Se me pasa por ignorarme! ¡Este juego sí lo he vencido! ¡Pero, veo! ¡A ver! ¡Una cosa! ¿De qué quiero? ¿Qué será? ¡Eso! ¡No, otra cosa! ¡Ah, ese mango! ¡No, tampoco! ¡Ah, ya, Giuseppe! ¡Aquella turita de la mata que están ahí! ¡Ustedes nunca van a adivinar! ¡Pomarino, entonces, marino! ¡Dime, entonces, qué es! ¡Oh! Ese pedacito de hoja que tiene el Marquilio en la boca. ¡Dale, tú eres tramposo! ¡Yo no lo estaba viendo! ¡Ustedes no saben jugar! ¿Y por qué te das tan serio? ¡No sabes, tú tramposo! ¡Ey! ¿Y esos niños que están allá? Tal vez quieren jugar conmigo. Yo voy a ir para allá a jugar con ellos. ¡Hola, amiguito! Yo me llamo Tingola. ¡Yale, Marquilio! ¿Quién es ese niño? ¡Ay, niño, amiguito! ¡Yale! Yo nunca lo había visto, ¿no? Yo tampoco. ¿Ustedes quieren ver cómo yo cojo a todo? ¡Yale, pues tiene velocidad, sí! Amiguito, ¿dónde tú vives? Ahí mi vitro, entonces, Rosa. ¡Ey, ya, la amiguita! ¿Pues que era más para allá, era más para acá? Espérese, ¿ustedes no me han dicho su nombre? ¡Ay, yo me llamo Chancho! ¡Ay, yo me llamo Sutaneja! ¡Y yo me llamo Marquilio! ¡A pedirle caco loco! ¡Ey! ¡Ese nombre es de bacano! ¡Pero vamos a jugar! Amiguita. ¿Qué fue, Marquilio? ¿Tú te diste cuenta que su bicicleta es rosa? ¡Es verdad! ¿Y qué ustedes están hablando? Yo quiero hablar también. Amiguito, yo te puedo preguntar una respuesta. ¿Por qué tu bicicleta es rosada? Esa bicicleta era de mi hermanita y ahora mía. Pero amiguito, esa bicicleta es de hembra. De hembra, mujer. Una bicicleta de hembra. ¡Qué miedo le está volando de mí! ¡Ay, qué miedo te tengo! Cállate que después no oras. ¡Si ustedes se siguen volando de mí, le voy a lo suyo! ¿Qué vas a hacer tú si tú eres chiquitito? Amiguito, cállate por favor. Bueno. ¡Tingola! ¡Cuidado si acelera! ¡Te va a seguir volando! ¡Ay! ¡Ya madre me va a no me digas! Y ya grabaré aquí con Dios. ¡Ay! ¡Lo mandaron solo! ¡Tú te la vas a ver conmigo ahora! ¡Ay! ¡Ya sí me jodiste!
porque está mejor que Netflix. Yo tengo una felicidad que me regalaron este jueguito. Espérate, déjame traer a mi amiguito Chanchi, que se lo voy a enseñar. ¿Dónde era? ¡Amiguito Chanchi! ¡Amiguito Chanchi! ¡Ven a ver mi nuevo juego! ¡Ya me voy a visitar para acá! ¿Ah? ¡Amiguito Chanchi! ¡Ay, estará metido! ¡Amiguito! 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 ¡Ven a ver lo que tengo! Pero espérate, ¿qué será lo que se escucha de qué? Espérate, ese se escucha como mi amiguito Chanchi. Amiguito Chachi que está ahí durmiendo, ya verá, lo voy a respetar. No, después le doy duro. Ay, ya sé, ya verá. Amiguito Chachi, ¡ay, no, yo fui yo! Pero Marquilio, tú me asustaste. Ah, amiguito, yo nada más quería que te vea mi muñeco. Mira, oye, ahí, uno de miedo tranquilo, tú vienes a coger muñeco para de paitano. Yo mejor me voy, que ya me hiciste quillar. ¿Quillar? Pero mi amiguito se quilló. Marquilio siempre la hace, siempre la hace. Pero amiguito, ¿no quieres jugar con mi muñeco? ¡Ay, que no! ¡Que no quiero jugar con tu muñeco! Y mi amiguita está como loco. Y que no quieres jugar con mi muñeco. Tú verás, si Maikilo me queda atrás, me le voy a dar lo de ahí, tú verás. Así que yo me voy a dormir. Mejor no, yo me voy a ir más lejos porque está cerca todavía. Ah, ya yo sé. Me voy a subir en esta mata para estar más tranquilo. Tú vas a ver si me vas a ver ahora aquí. Pero amiguito, mira que suena bonito. ¡Marquilio! ¡Yale! Pero mi amiguito está como loco. ¡Espérame, amiguito! ¡Yupi! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Woo! ¡Se lo sé para todo el mundo! ¡Tengo un muñequito nuevo! ¡Y se llama Rosita Fresita! ¡Yupi! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Pues la felicidad que tengo! ¡Voy a hacer un baile maravilloso de felicidad! ¡Qué emoción yo tengo! ¡Este baile me está gustando! ¡Y voy a hacer otro! ¡Pero espérate! ¿Y para qué yo lo boté? ¡Perdóname, Rosita Fresita! Pues tú me quieres, Rosita Fresita. Vamos a jugar ahí para allí. Pero espérate. ¿Y quién es que está haciendo bulla que no me deja ver los muñequitos tranquilos? Tú verás, Guasalí, hay que vale, igual es lo suyo. Pero espérate. Por ello, déjame que quede para allí. Ahora sí, en que encuentre lo que es lo suyo. Pero espérate, ese es mi amiguito Marquilio que está allá. La suerte que yo me detuve. Déjame ir para allá como si fuera que yo no le voy a hacer nada. Riquititi, Rosita Fresita y barriga. Y yo he visto que está. Que como que come demasiado, amiguito. Voy a comer demasiado. Pero espérate, Marquilio parece que está hablando como solo y está como loco. Pero Marquilio, ¿con qué es que tú estás hablando? Pero espérate, ¿y dónde es que tú estás metido, amiguito Chanchi? Porque yo no te veo. Oh, Marquilio, aquí atrás de ti. Y ya, amiguito. ¿Y qué estás ahí, Martín? Oh, Marquilio, estaba. Me encanta dejar pasar un té. Ah, amiguito. ¿Y ya te conoces Rosita Fresita? Pero espérate, Marquilio. Ese muñeco no se llama Rosita Fresita. Ese muñeco se llama Patricio Trey. Ay, ñaña. A mi muñeco, ¿eres yo o eres tú que le pusiste el nombre? Sí, amiguito, ya sé. Pero ahí sale un muñequito y tiene un amiguito que es amarillo entero. Ah, entonces, amiguito. Ese amiguito que tú dices que ahí tiene, soy yo porque ese es amarillo y esto es verde. Sí, Marquilio, yo sé. Pero y no se llama así. Es como tú digas o como yo diga entonces. No, Marquilio, espérate. Te lo voy a enseñar para que te digas que no es mentira. Enséñamelo entonces.
voten Ponja y Patricio. ¡Míralo ahí, Maikilio! Aquí tienes, Patricio. Ahora no estaremos separados. Incluso cuando no estemos juntos. ¡Genial, amiguito! ¿Y cómo ese muñeco se parece tanto a mi muñeco? Si este es mío y este está ahí metido en el teléfono. ¡Oh, Maikilio! Te dije que ese muñeco sale en un muñequito. Pero, amiguito, yo no quiero que se llamara Patricia Estrella. Bueno, amiguito, no me culpa, los muñequitos que son así. Pues culpa tuya, porque tú le dijiste a ellos que le pongan ese nombre a mi muñequito. Oye, pues Michael, esos muñequitos siempre salen en YouTube, ¿oíste? Y ese nombre ya se lo pusieron ellos. Tú mira, tú y yo no podemos ser amiguitos más nunca, más nunquísima. Porque dañaste mi muñequito pongándole ese nombre con YouTube. Mira ese amiguito para siempre. No me hablo ni me cuento, haría buen feo. Y no te hablo, pues loco. Y mi muñequito se llama Rosita Fresita. Buen feo, loco. ¡Patricia Estrella, güey, güey! ¡Ah, pues tú te estás burlando, Remy! ¡Ay, mami, me tomen a Roca, que es chavarroso! ¡Mírala, mami! Quisiera saber por qué no me quiere. Ya no quiere, güey, güey. ¿Por qué tú me abandonaste? ¡Y mi amor ya se fue! ¿Por qué tú ya no me quieres, güey, baby? ¡Ya! Yo siempre cantar, a ti te quiero, corazón. Y si tú no me quieres a mí, porque yo me guardo y mí, yo te quiero, mi amor. Yo siempre, me verás que yo siempre cantar. Esta guitarra está buena. Esta guitarra está buena. Pero espérate. Mi amiguito Chanchi parece que está acostado. Ya lo voy a llamar, amiguito. Ya sé. Le guardo una serenata, ¿tú verás? Pirulín, pim, pim, pirulín, pim, pim, pirulín, pim, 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 pim. ¡Amiguito Chanchi! ¡Ven, Michael, y esa bulla! ¡Qué bulla, amiguito Chanchi! Yo me ignoraste una serenata, pues. La serenata y que serenata tú lo que estás boceando, ¿eh? Dime, ¿para qué fue que tú viniste? ¡Oh, amiguito! Yo vine a enseñarte mi guitarra, pues. ¡Eh, Michael, qué bacano! No, espérame ahí. No, amiguito, eso no se puede usar aquí, porque hace demasiado ruido. ¿Y dónde entonces, amiguito, se puede usar? ¡Ah, amiguito! ¡Para allí, para el monte! ¡Vamos para allá! ¡Está bien, vamos! ¡Qué divertido! ¡Papérame! ¡Ya préstamelo, Maikilio! ¡Toma, amiguito! ¡Pero Maikilio, esto no toca! ¿Cómo que no toca, amiguito? Revisa bien que yo estaba tocando. No, Maikilio, mira que no toca. Ay, ay, yo sé, amiguito. Lo que yo sé es que tú no sabes tocar guitarra. Si yo no sé, Michael, enséñame. Yo no sé, amiguito. Palo pie derecho. Aprieta la cintura y toca la guitarra. Pero Michael, ahora te camino. Bueno, amiguito. Esa guitarra no funciona contigo, ¿no? Pero espérate, Michael. La prima mía tiene una guitarra y funcionaba con batería. ¿Cómo que con batería, amiguito? Sí, amiguito, chequea. Viste, amiguito, así es que funciona. Amiguito, ¿tú eres bruto? Ese sonido, tú lo tienes en un teléfono. ¿Para qué chivas como tú funciona? Esto es muy chile como loco. Enséñame, bajito, ¿sabes? A ver, amiguito, ¿cómo es? Pirulín, pim, pim, pirulín, pim, pim, pirulín, pim, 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 pim. Viste, amiguito. Pero, Maquila, tú no sabes nada. ¿Cómo que yo no sé nada, amiguito? Hazlo tú, amigo. Pero lo entonte, entero lo entonte. Amiguito, lo que pasa es que si yo no tengo la guitarra, yo no sé hacer. ¿Sabes, amiguito, que tú no sabes nada? Maikilio, como que yo lo hice más mejor que tú no sabes nada. ¿Cómo que yo no sé nada, amiguito? ¿Tú estás camado? Pues vamos, Maikilio, no sabes nada. Amiguito, ¿y por qué tú te estás burlando de mí? Oye, oye, con una guitarra de hembra. Se lo ganó todo el mundo. Se la tiene un feo. Envidioso, envidioso. En el amiguito para siempre. No me lo me encante. Haría buen feo. Y ya tengo una guitarra ahí. Oye, oye, ¿y por qué me lloró? ¿Qué calor está haciendo? ¡Qué felicidad yo tengo! Gracias a Dios que yo tengo mi abaniquito. Diale, esta calor está buena para uno irse para el río. Diale, si yo nunca había sudado tanto. ¿Y tú, Maikilio, tienes calor? Gracias a Dios, amiguita, que yo no tengo calor. ¿Y cómo es que tú no tienes calor, Maikilio, si uno está mojado y sudado? Eso está raro, que Maikilio no tiene calor. Bueno, amiguita, yo estoy bien refrescadito. Maikilio, vamos a cambiar de lugar a ver si no hace calor.
¡Epa, con razón! ¡Tú tienes un abaniquito ahí! ¡Pero claro, amiguito! ¡Y ese abanico es mío! ¡Ajá, Michael! ¡Y tú no dices nada con tu abaniquito! ¡Michael es un mal amigo! ¡Michael le va a ser más bacano y pretendelo a uno, un chingo! ¡Bueno, amiguito! ¡Ustedes me escuchan! ¡Pero mi abaniquito! ¡Lo mío es solo! ¡Michael, si no nos prestan, no vamos a ser amiguito ninguno! ¡Para que sepa! ¡Lo que dijo él! ¡Michael, no te estamos hablando a ti! ¡Y yo soy un rara! ¿Tú quieres que te dé? ¿Y ese te lloró y lloró? ¡Oye! ¡Ya me siento aquí ya! Ya yo sé, lo voy a engañar. ¡Michael, si no lo aprietas, te vamos a dar 5 pesos cada uno! ¡Y ya, amiguito! ¡Y es verdad! ¡Hasta yo le voy a decir con peso! ¡Vamos, amiguito! ¡Empieza tú, ¿sabes? ¡Amiguito, vamos! ¡Que nos subimos a la orilla! ¡Y me va a morir! ¡Amiguito! ¡Sí, abajo! ¡Aquí tiene un abrazo! ¡Amiguito! ¡Vos tenés el abaniquito! ¡Pues yo estoy guisando! ¡Ay! ¿Y el abaniquito dónde está? ¡Bueno! ¡Era tu gato tenis! ¡Vení le llegué, topa! ¡Amiguito! ¡Usted ve lo que me están haciendo una grama! ¡Póngale el abaniquito! ¡De verdad, Marquillo! ¡No lo tenemos! ¡De seguro fue que cuando nos mandamos se quedó en el monte! ¡De verdad! ¡Amiguito! ¡Amiguito, mi abaniquito! ¡Me voy a desmayar! ¡Ay, se desmayó! ¿Cómo te ocupas para botarte el abaniquito? ¡Yo me meo! ¡Abunda la caca! ¡Yale! ¡Mira una niña allí! ¡Yo la voy a enamorar! ¡Pero ella no me hace caso! ¡No verá lo que hago así! ¡Oh! ¿Pero qué fue eso que sonó? Bueno, de seguro fue un perrito. ¡No verá! ¡Voy a practicar para enamorarla! ¡Qué emoción yo tengo! ¡No verá! ¡Voy a practicar! ¡Era! ¡Hola, mami chula! ¿Cómo tú te llamas? No quiero que sea así. ¡Ay, qué es esto! ¡Así no! ¡Ya verá! ¡Ahora sí me tienes que salir bien! ¡Ya verá, mami chula! ¡Te voy a enamorar! ¡Hola! ¿Cómo yo me llamo por tu nombre? ¡Ahora sí! ¡Ay, ya, ya sé! ¡Yo voy a practicar el beso! ¡Hola, mami chula! ¡Dame un beso! ¡Me está quedando bien! ¿Pero qué, mi amor? ¿Tú me puedes dar un beso? ¡Me está quedando fenomenal! ¡Tú verás! ¡Si tú me das un beso, vamos a ser novios! ¡Yo estoy preparado! ¡Miren, ese niño es mongolito! ¡Yo sabía que estaba amigo funcional! ¡No verá! ¡Le voy a escribir una carta de amor! Querida, mi casi novia. Querida. Ay, ay, yo sepa. Si quieres ser mi novia, mejor no guardes nada porque después escucha. Yo me estoy emocionando. ¡No verá cuando me haga caso! ¡Me voy a guindar una mata de guineo! ¡No verá! Y le voy a hacer un corazón grandote, grandote. Y ya, le mira a mi amiguito Yemera ya. Yo le voy a decir que lleve la carta. Amiguito Yemera, ¿qué te está haciendo? ¡Eh, Dios, yo me quiero esa velocidad! ¡Ah, amiguito! Es que los pies míos corren a 10,050. ¡Eh, qué bacano, Maikilio! ¿Pero para qué tú viniste para acá a molestar? ¡Ah, amiguito! Para que le lleve esta carta a aquella muchacha. ¡Eh, Maikilio, te enamoraba! ¡Preséntamela! ¿Cómo que te la presento, amiguito? ¡Mejor llévale la carta! ¡Está bien, amiguito! ¡Párame ahí! Yo voy a ver lo que Maikilio le escribió. Amiguito, esa carta no es para ti. ¡Está bien, yo me voy! Amiguita, ahí te mando tu novio que está allí. ¿Novio? ¿Pero qué novio si yo no tengo? Bueno, querida casi novia mía, si quieres ser mi novia, vamos a ser novio. Y si tú no quieres, tú vas a querer obligado, novia mía. Y si no me haces caso, tú eres fea y no te bañas, hedionda. ¡Hedionda! ¡Tú verás ahora! Amiguita, ya, mira, ahí viene, yo me la conseguí. Ajá, Maikilio, entonces yo soy fea.
hija de otra. Me siento enamorar. Abunda la caca. Macho cabrón. Ya. Estoy aborrecido ya. No aguanto más. No aguanto más. No. No aguanto más, cabrón. Ah, no. Me han metido 20, cabrón. No, no. Cuéntame esa, yo la metí a mí. Cabrón, no puedo. Ya, amiguita. ¿Y por qué te no te mueves? Pero, Michael, ¿cómo yo me pongo un baile si con tres me tienen pausa? Mi amiguita está como loco. ¡Pausaron! Oye, Michael, si me voy a poner pausa, no te cuadro lo tuyo. ¡Tú no vas a hacer nada! ¡Pausa! Claro, Michael, no me digas que me pusiste de nuevo. Ay, pero verás que este con tres funciona. ¡Tú verás! ¡Tú verás, amiguita! ¡Caribe y trino! ¡Michael, no te atrabas! ¡Ajá, se mamó! ¡Te pausaron! ¡Ya, ya, Michael! ¡No podemos jugar más contigo! ¿What? ¡Juega solo! ¡Mere! ¡Bendito! ¡Chonene! ¡Con esta hambre que yo tengo! ¡Mira cómo enterita! Nani, sería veneno esto. ¿Ah? Ay, ay. Ella me quiere, ¿quién es aquel hombre que está allá? Ella, amiguito. ¡Vaya hombre! Aquel que está allá, mira, y parece loco. Ella, amiguito. ¿Tú estás pensando en la misma que yo? Que ese hombre no es hombre, no es una mujer, ¿verdad? No, amiguito. Toma con el control. A darle pausa. ¡Qué bacana, está bien, vamos! Macho, nene, no quiero más. Ya estoy alto. Pero necesito agua pronto, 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 cabrón. Macho, nene. Ya estoy cansado, estoy aborrecido, me tengo que sentar un rato, cabrón. Yo, nene, la viola. ¡Ay, amiguita Chachi! ¡Qué lugar está para el can esto! Amiguita, lo saludamos para después pausarlo. ¡Vamos! ¡Está bien! ¡Acho! ¿Y eso? ¿Quién serían? ¿Esos son de la viola también? ¿Andan corriendo la marina? ¡Acho, bebole, ven acá! ¡Vengan, vengan! ¡Ya, amiguito! ¡Este hombre no está llamando a nosotros! ¡Vamos para allá! ¡Acho! ¿Dónde agarró una yola? ¡Marce huevones! ¡Yola, amiguito! ¿Y tú sabes qué es una yola? No, yo no viste yola, no por aquí. ¡Acho, pero qué inmenso! ¿No saben ustedes lo que es una yola? ¡Está loco! ¡Yo no sé lo que es eso, no! ¿Y usted sabe lo que es? ¡Acho, nene! ¿Usted cree que yo soy igual de inmenso a ustedes? ¡Es un juguete! ¡Pausa! ¡Acho, nene! ¿Qué me hicieron? ¿Qué me hicieron, nene? Bendito, no me faltaba. Amiguito, espérame aquí, que no vamos a llevar la mochila, pues bruto. Nene. Pero espérate. Nene. Esto es lo más importante. Nene, no. Yo lo repito. Amiguito, nos la llevamos. Mira, nos llevamos tu mochila. Vamos, amiguito, corremos la mochila. ¡Acho, cabrón! No mueve bien, Yola. Dime, no gratis. ¡Ajá, se mamó! Amiguito, haz silencio para que quede bien. ¡Eh! ¡Ay, amiguito, se cayó! ¿Quién es, familia? Sí, jamás, usted tenía mucho tiempo que no venía para acá. ¡Cachi! Lo que pasa es que vive cogiendo mata y gallina en los montes. Mire, buen condenado, ¿cómo usted dice eso? Lo que pasa es que yo paro sacando yuca para mantener a mi familia. Pero tío, ¿qué te vino para acá? Oh, pues yo vine a traer esta galletita que tenía mucho que no lo veía a ustedes dos. ¡Ya, le chanchi! La galletita para mí la funda para ti. Ay, ñaña, ¿tú crees que tú me vas a engañar? Deje la discutidera y agarra la galletita. Gracias, deja vaya y deje para ahí. ¿Y qué te está esperando para ahí? Mire, voy a condenar, yo voy a sacar una yuquita aquí ahora. Yo espero que usted no se coma esa galletita solo, que le di ahí, muchacho. ¡Mamá, le pues ya, ya se fue! ¡Michael, para que siga que tengo la galletita! No me corran que se me pueden dar un golpe, muchacho. Ya dime el tiro, va a comer galletica. Pero espérate, yo me toco una galletica primero. Bueno, como tú no te bañas, yo tampoco. Yo me la voy a comer primero. Bueno, como yo me baño hoy, me toca una mía de primera.
Ahora te toca una a ti. Ay, papá, voy ganando. Bueno, Maikila, la más queda una. Que rifa y la ve quién se queda con eso. Está bien, vamos a rifetear. Está bien, que le seguía la piedra, no toca galletita. Elige uno. Mirando la raíz, cuál rara soy. Con la pulgada centímetro centrifugal. Si a mí me pica esta oreja, yo voy a elegir la izquierda de la derecha. Dame la que tú quieras. No, Maikila, elígela tú, porque después tú dices que yo te hice trampa. Bueno, está bien, dame esa. ¿Ah? Derecha o izquierda. Dame esa. Déjame ver, el dos te apaga. Toma esta. Bueno, Maikil, yo te perdió. ¡Yale! ¡Eso es tramposo, mi tío, trampo! ¡Ajá, se mamó! Este Maikil se paga, mamá. Yo tenía tres piedras en la mano. Te saca allí tica son pa' mí. Pero espérate, Yerma. ¿Qué juego es que vamos a jugar? ¡Oh, Maikil, yo traído! Ese juego sí me gusta. A mí también me gusta mucho. Ya, con silencio, vamos a jugar. Ya, con su carta. Empieza, Maikilio. ¿Tú verás que le voy a ganar a ustedes, no? ¡Pero, Maikilio! ¡Tu carta está ahí abajo! ¡Ya, amiguito! ¡Igualita que mi suerte! Maikilio, como bruto. Empieza, Maikilio, ya. ¡Cállate, que te voy a ganar! ¡Tú verás! ¡Ay, papá! ¡La cara en ella! Esto palomo. Tú verás cómo lo voy a ganar. ¡Ya, amiguito! ¿Y cómo te hiciste eso tan rápido? Es que yo soy mejor jugando. ¡Baraja, Maikilio! ¡Tú verás que va a barajar rapidísimo, rapidísimo! ¡Pero Maikilio, déjate una! ¡Y ya, amiguito! Eso pasa porque yo sé jugar demasiado. ¡Pero ven acá, Maikilio! ¿Qué tú estás haciendo? ¡Va, amiguito! ¡Bajarán! ¡Deja ese como baraja yo! Yerma, esto es la que está envidiosa porque yo sé bajar más que él. Cállate, Maikilio, que me desconcentra. Maikilio, contate el tuyo. Shh, cállate, que yo le tengo miedo. Ya, pónganse a jugar, que están hablando mucho. Ay, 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 estoy casi ganando. ¿Y tú crees que me van a ganar? Mire, ya yo gané. ¡Ey, ya, amiguita! ¿Y cómo tú ganas si uno por ahí jugar? Tú como que estás haciendo trampa. Yo estoy haciendo trampa, además. Voy a jugar con los ojos cerrados. Maikilio, acecha lo que voy a barajar. Está bien, amiguita. ¡Vamos a jugar ahora! ¡Tú verás si gana, Renú! ¡Le guardo un cocotazo! Te estás echando, Jeremy. ¡Para que ustedes vean que yo soy el mejor! ¡Ya yo gané! ¿Ah? Bueno, espérate, Jeremy, ¿cómo es que tú estás ganando tan rápido? ¡Tú ni abriste los ojos! ¡Tú sabes algo! ¡Más no sabes ni un que se me juega contigo! ¡Pero es que yo hice! ¡Para que tú veas, ni yo voy a jugar contigo! ¡Amiguita, espérame que yo no voy a con este loco! ¡Bueno, mamá rinde! Si ellos supieran porque yo ganaba, yo la tenía todita en paro. Lo mejor no es. Tú vas a chachi que te voy a ganar. Es más, si me gano, te voy a dar 25. Está bien, eso fue. ¿Cuál juego? ¿Cuál juego? ¡Ah, ya yo sé! ¿Y cuándo va a ser mi tío? Estás tranquilo, Maikilio, que tú no sabes jugar. Yo sí sé, amiguita. Mira, esa ficha, yo la pongo por aquí. Maikilio, no me pongas la mano a la ficha, que tú no sabes jugar. Yo no quería jugar. Yo no quería. ¡Ey, diablo, tú sí llevas ventaja! ¡Diablo, fallé! ¡Ah, bueno, pues no dejarme juega! ¡Ya falla, Maikilio! Tú eras este, pues, paloma. Ya sí llevo ventaja. ¡Ah, mira aquí! ¡Ya te puñiste! ¡Ja, quemaste! Amiguita, ¿qué ja quemaste? ¡Ah, Maikilio, que ahí perdió! ¡Perdió! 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 Dime, Maikilio, ahora. Y ahora, amiguita, ¿yo puedo jugar? Porque yo te ayudé a celebrar. Maikilio, yo te voy a dar claro a ti que tú no puedes jugar, porque tú no sabes. Bueno, bueno. Tú a ver, Chachi, te voy a ganar de nuevo. ¡Maikilio!
Pero palomía ese palomo. Hoy sí, hoy sí, hoy sí voy a enamorar. ¡Qué emoción yo tengo! Estoy llevando tanta leña para mi casa. Pasé un asopado, ¿sabera? Gracias a Dios que estoy terminando, porque yo llevo 34 kilómetros caminando. ¡Sabera, me guardo una vez! ¡Yale! ¿Y qué fue? ¡Yale! ¡Mira un gorro aquí! ¡Y huele! ¡Yo me voy, me voy! ¡Tía! ¡Esa no fue mi primera víctima! ¡Qué felicidad tengo! ¡Estoy madurando todo el aguacate! ¡Y le guardo el galleto para que se madure! ¿Ah? ¡Ay, qué felicidad yo tengo! ¡Este se jodió! ¿Ah? ¡Ah! ¡Me siento enamorado! ¡Pum en la lista! ¿Eh? ¡Yale! ¡Qué susto me dio esa cosa! ¡Me voy a poner! Él cree que se me va a escapar. ¡Me tengo miedo! ¡Que se me está saliendo los peditos! ¡Porque esa cosa pasó demasiado rápido por atrás de mí! ¡Yale! ¿Y qué es eso que me está mirando? ¡Yo me voy, me voy! ¡Que no se me va a salvar! ¡Qué pote más bonito! ¡Yo estaba sin mi novia! ¡Yo se la voy a enseñar a todo el mundo, mi novia! ¡Dame, verá! ¡Calla! Bueno, y parece que está como loco. Ay, pero mira mi otra víctima ya. Dios, todo el mundo está enamorado, menos yo. Pero espérate, ¿a qué niño no está enamorado todavía? Déjame enamorarlo. Ah, este palo sí es bonito. ¿Quieres ser mi novia? Acepta. ¡Ajá, se mamó! ¡Ya llevo tres! Ya, che, ya lo enamoraron. Yo nunca tengo suerte. Yo me voy enamorando de una funda. ¿Ah? Velo aquí, de esta funda que yo me voy a enamorar. ¡Qué bonita! Bueno, pero pensándolo bien, ¿cómo que ellos se pueden enamorar de un palo y de un pote? Yo mejor me quedo sola. ¡Vamos a comer! ¡Vamos a la olla! ¡Vamos para la escuela! ¡Y casi está llegando! ¡Para dónde vamos! ¡Vamos para la escuela! ¡Yupi! ¡Me voy para la escuela! Pero espérate. ¿Y por qué mi amiguito Cocotazo no tiene el uniforme y para la escuela? Déjame preguntarle. Amiguito Cocotazo, ¿por qué tú no tienes el uniforme y para la escuela? Amiguito, ¿pero cómo así? Sí, todavía estamos en vacaciones. Pero amiguito, tú no sabías que falta un mes para que se acaben las vacaciones. Por eso yo tengo mi uniforme ya. ¿Tú te vas a dejar el uniforme hasta que lleguemos a la escuela? Pero claro, amiguito. Y así cuando suene la alarma de la escuela, me voy de una vez. ¡Adiós! ¡Adiós! Pero Maikilio está como loco cuando hay un mes entero con el uniforme de la escuela. ¡Qué divertido! ¡Ey, tía! ¡Se mira Maikilio con la ropa de la escuela y en vacaciones! ¡Y es que no tiene ropa en su casa! ¡Ué, ué! ¡Maikilio está loco! ¡Déjame yo decir a ti, mundo, que Maikilio está en la escuela! ¡Qué divertido! Pero espérate. Mi bata está demasiado sucia. Yo no podré llegar así a la escuela en un mes. ¡Me la voy a limpiar! Esto va a quedar nuevecita, nuevecita. ¡Tijera! ¡Tijera, papero, tijera! Te gané un tingolazo. ¡Yache! Mira, Maikilo ya está como loco con el informe de la escuela y ahora en vacaciones. Yache, sí, él parece que no tiene ropa. A mí me da pena con él porque él parece que no tiene ropa. Vamos a ir a preguntarle para ver si no tiene. Está bien, vamos. Vamos a estar quedando nuevecita, nuevita. ¡Nuevecita! Maikilo, ¿y es que tú no tienes ropa? ¡Sáquenme esto, voy a de mí! ¿Tú quieres que te dé un cocotazo? ¡Envidioso, envidioso! ¡No me hables ni me cuentes! ¡Buena colanda! ¡Buen feo! Bueno, Maikilo está como loco. Yo quería preguntarle si tenía ropa para regalarle. Pero bueno, vamos. ¡No, mira! ¡Yo te voy a burlar de mí! ¡Me voy! ¡No, yo estoy mirando! ¡Mira, Maikilo con el uniforme de la escuela! ¿Por qué ustedes están burlando de mí? Porque estamos en vacaciones y tú tienes la ropa de la escuela. ¿Será que tú no tienes ropa en tu casa? ¡Cómo era! ¡Yo la agarro! ¡Ay,
escuela, tú verás. ¡Ajá, se mamó! ¡Qué felicidad yo tengo! Le guardo una vuelta a mi caballo. Pero primero, le guardo comida, tú verás. ¡Tú verás! ¡Qué cochita más bonita! ¡Hola, amiguita longaniza! ¡Yo vine a buscar y te parece una guaita! ¡Vámonos! ¡Pero camina, güey loco! ¡Este loco no quiere caminar! ¡Vámonos, mi amorcita, baby! ¡Ya está acariciado! ¡Pero camina, güey loco! ¡Mira, pues, bruto! ¡Ajá, se mamó! Ay, y se llama longaniza. Pero camina, güey loco. Apérame ahí que te voy a buscar tu comida, ¿me escuchaste? Apérame ahí, longaniza. Tú verás qué emoción. Le guardé comida a mi caballo. Ay, ¡qué bruto, poca licero! ¡Dale, qué velocidad! ¿Y dónde está mi caballo? Yo lo dejé aquí. Déjame visitar a este lado. Ay, pero yo lo dejé de este lado. Es como que se le trinque un propósito para aquel lado. Me está como loco. Come, gusanito. Déjame buscar este agua. Pero espérate. Esto se llama gusanito. Pero te llamé gusanito y tú te llamas longaniza. Adiós. ¡Agua buena! ¿Dónde irá? ¡Espérate! ¡Este caballo no estaba aquí! ¡El caballo está como loco! ¡Parece que tiene una hija de superhéroe! ¡Toma agua! ¡Pero espérate! ¡Ya el agua se acabó! ¡Toma loco! Si Martirio supiera que soy yo que le estoy llevando el caballo. Ajá, tú eras Marquirio. ¡Marquirio! ¿Qué pasó? ¡Ay! ¡Ay, mi caballo! ¡Mi caballo! Pero espérate, el caballo se fue para acá. ¡Apunta la caca! ¡Qué felicidad yo tengo! ¡Te voy a cortar para que nadie me jode! Oye, Marquirio, lo que te voy a decir, que dice papi que no le ponga la mano a esa carretilla que está ahí. Felipa, ¿y qué te dijo a ti que yo quiero usar esa carretilla? Te fue interior. Yo espero que tú no la uses, porque si tú la uses, a mí que van a echar el bocho ahí. Ah, pues será yo, loco. Mejor vete. Pero espérate. Ya, ya se fue. Yo voy a coger la raquetilla para una güey. Ya yo voy lejísimo. Yo me la voy a llevar. ¡Felicidad yo tengo! ¡Dale! ¡Mira a Felipe allá! Muy rápido para que no me vea. ¿Pero qué fue lo que yo escuché? Pero yo no veo nada, ¿eh? Parece que usted fue. ¡Y me voy a jugar! ¡Adiache! ¡Veo mi amiguito Marquirio! ¡Marquirio! ¡Qué amiguito sitanero! ¡Y esa carretilla está más cana que te la dio, eh! ¡Pero esa raquetilla yo siempre la he tenido! ¡Esa raquetilla es mía! ¡Eh, Marquirio! ¡Qué bacana! ¡Dame una vuelta! ¡Tú das una vuelta en mi raquetilla! ¡Si me regala dos gallinas! ¡Está bien! ¡Te voy a regalar la negrita! ¡Rojita! ¡Está bien! ¡Vamos! ¡Como está en una carretilla! ¡Vamos, amiguito! ¡Yupi! ¡Yupi! ¡De la luna! ¡Esto tiene una velocidad enorme! ¡Dale! ¡Ven, se está lejos! ¡Dale mi tuyo! ¡Qué velocidad! ¡Dale duro! ¡Bacana la revoica que no rima! Ajá, Marquiri, ¿qué yo te dije a ti de la carretilla? ¡No, pues ya que la cogimos, ese taneo!
Sutanejo, pero Sutanejo no está ahí. Pero ahí estaba ahí. Ajá, te voy a tener una foto para cuando papi venga. ADH, pero me quiero estar ahí ahora mismo. Bueno, yo creo que fue una alucinación muy alta. ¡Ay, ay, ay! ¡Me salvé de tablita! ¿Ah? ¡Yo me voy, me voy! ¡Abunda la caca! ¡Me salvé de tablita!